Oh. Live. Bang pinang marli si ketry. Mini nuni pio. Live ketry de labang ya. Isi non computer along check ponbom. Kenangsot nai alam si neli chethan si nang ma si neli matha. Jongsi nangtum live vang pute. Nama ke dukpit atum seme vang velang bonseme neli isi chethan nang lalo, itum emahang thektheng ko, kopisi itum theklong long ma. Monit atum matha tahai, menchi lason son tho, lason tho pu, bonseme matha dam pame parsik thang atum hedi just mane logical thinking matha tha. Angjok kelang mat isi ta arjulong arjulong le ne arve ta thethu live stream lang ta. Si nangtum an seme neli isi question karjui do lapen kachini kangtung do. Mane laso alam ho mane itum emahang thekthe angku. Kopisi theklong longlo hedi. Athe mane itum ajat theklongle sotpot. Itum bang than alam memories lahai itum brain along do. Laso ajoine si itum brain seme mane ketheklong longchot. Mane itum ketheklong asonsi ke feel bi hedi. Bonseme exactly itum theklongle mati di ahok pet ke. Laso alam si non dak bang si sapsup chethan nangji pu alam lalo. Itum seme matha dam-et pulote di. Chomrong ta dune mane. Yo laso questions bang juti lasi si. Kachethan nangji thetan do bonseme non bang amei ala lo bom monit atum seme live bang non bang ni plan ke lo yo. Lapen arve ta jang yo, lasi bang arjulong thai atum seme, lasi kaprek arni le chetong thupo mekana, laso alam seme itum than mona, lalo pini bang la-an choklo, hope nangtum an muji pu ning thelo, nangtum comment nang pachini jam komat ni mo ne live jut elo seme di. Lasi good night de ho, bang padung than seme mo aphi lang than seme, good night, bye bye. Mani live chikma ho. Nanti live, okay. Kadokave atum seme live nanglang pachoro lo, non nangtum an vang pu seme isi ne arve ta jang yo, nangtum an jang jang ye ne hedi. Bonseme isi ne nangtum seme nangkarju questions do. Thank you lo, live nanglang nanglang apot. Lapen nohet jong seme isi hedi, kangjar ahormu seme chiklo long dam-et lo pu lake, itum kaine seme video van hedi. 3,84,400 kilometer an. Mane laso apor hedi, mane pirthe pen chiklo kachelo ke 3,84,400 kilometer an. La-an kehelo angbong along pu seme nohet jong lake kelo damlo, Artemis 2 pu rocket seme, hadak bang ke si mane lo dam dia do mati. Anke monit atum seme do-om longlo, lalo. Lasi, laso aphuthak seme itum asapso chethan nangji lapen isi question atum ne seme karju de la out of the topic la kaprek topic lo ne seme arju tha nangtum seme. Comment nangpi than si choro lo, hi. Hello. Kedo-an seme ne live nangpi nang marli la, pini so adim along live kevang bang ke, mane first lo yo arve jang si puri. Lasi itum isi kachethan nangji do alam dak hedi, isi itum dak science channel lapen ke itum along mane his all together itum chethan than. Tame mainly itum dak science si focus mane di. Lasi lalo lapen ke isi kachethan nangji pu alam lalo, isi itum emahang thekthe angko, kopisi katheklong long marli. Nangtum comment nangpachini tha laso alamthe seme. Mane itum emahang thekthe angko, chomrong pen thoi menchi tang ho lason pu dodun di, laso question seme neli kake seme thot do di. Kematha lasi. Nangtum pisi matha ma seme dak comment nangpachini tha marli. Lasi Pini an atum matha tahai di, lason son theklong ponte itum emang thekthe ingko matha dam te. Ajat ta video sonsi theklong longle bang e. Lasi atum jong matha ni labang chin dela hen di ta. Lasi lahai topic semi ne vandu e, bonsemi itum pini lo. Lapen ke non het jong ke Artemis 2 pini semi kele dam do lapen non upcoming kevang phi bang ke Artemis 3 monit aphan semi chiklo lo pusi kethan do, hala bang ke isi ko-an lo, 2027 to 2028 asong bong si mane loji pusi pu laso apot semi. Lapen kelo-i bang lalo, dak Artemis EMIS. Karan nang chiklo khede ho. Artemis 2. Artemis 2 pu lalo ya, C. Artemis 2. Man-made history si itum Karbi atum ta kecharli dun kenangsot lo, themne itum Karbi atum abang ke kaike semi politics alam si kaike chethan po itum. Itum Karbi Anglong kaike tame itum politics alam si kaike semi mane monit atum hedi. Itum Karbi Anglong chelang hedi. Kecharli ahin ta pupelo mane politics alam si kechebong hong pu ma kong ke. Non het jong theklong bang atum semi voice record semi hala ne adim long semi lason lo, Angtong atum ta ho ma kui pini ta non Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok lahai atum semi bang voice record hui semi atum arjulong tahai po ma Facebook theklong tahai po. Jo lahai lo monit atum kachebohong lahai ajoine pen semi la ne first video along van semi do hadak semi theklong tidi monit atum chebohong ya lalo. Semi itum Karbi Anglong chelang nang te politics si pathim nak alam et abang ke. Lasi politics abang ke itum pathithi ra itum science le chebo-i ponte pusi matha. Mane science mane isi mane logical thinking, lapen critical thinking, mane kecharli along atum semi dolo he, non son degree charli along atum ta dolo, bonsemi penang atum abang ke charli pon pameme, lason po lang pon phrui phrui po, anpar la han semi lang le ti semi dodo, non son itum along charli da lang amlo pulote la son ho, knowledge abang anundet po di by heart lahai si bor-i rong itum. Lasi la ta main problem he. Itum along jongsi chinidam pote, itum kecharli ahin abang mane knowledge si en aphrang nangpo. Ne si arjulong mo komarli kadokave tan semi. Ne si arjulong pulote comment along semi pachini tha. Lapen ladak cell along sitame si do ho. Laso product abang hedi komarli ho. Mesen la ne laso post en ho Boya, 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 Boya Mite he. Nangtum tame dak theklong la Boya Mite pu kipi do. Si non Artemis 2 alam semi itum arju sinang komarli te ho. Nanglang no he. Arve te janglo, nangtum jang nangji ma ho. Light ta vang arve mat. Artemis chini odelo ho, Artemis. Artemis 2. TAILS. Nangtum semi chini tahai de komarli ningtham re ho, Artemis 2 ne pilo. Non het jong kelo dam Artemis 2 pu, non het jong kelo dam Artemis 2 pu a-rocket do mati din. Nangtum semi katheklong atum semi tahai po, ma theklongle atum semi tahai po. Lapen ne semi thanpo. Artemis 2 abang isi lake NASA atum hedi non first crew mission lo. Dak semi tokdak do yo. NASA first crew mission under the Artemis program, scheduled for no earlier than April 2026, conduct a 10 days lunar flyby. Lunar flyby nang seng yarda. Lake nangtum jongsi so video lang lang te dak ne semi thanlap lo, nangtum theklongpo. Lapen penang major apini do he, human history pen made bonai lo la semi. Lasi nanglang aphan choro parlo de ho, kadokave aphan seme. Neli phlong pen choro lo. Neli ta alam neli thek-o-edetlo jo, mane live kevangthu chenglang amat, vangthu-edetlang ma hedi. Neli question arjulong de ho. Science ma politics. Kopi ahormu lo mari lo science. Science ma politics ma. Science ma politics. Nangtum theklong ma komat le ho? Pi pulo ho? Oh, na lo thupok lo. Arve jang marli nesi arjulong, arjulongle ne jo. Live kevangthu ta arve jang ahut purthu lok mat. Koson son aniyom ne ho. Than ma chini ma ho. Comment nang chini ma marli arve jang suli jo. Nang jang jang ne. Oh. Tadi ko tona lang than choro de ko marli. Lasi itum, si lang amlo tadi science. Science alam si itum than ma ma politics si bisi lo ko marli lo yang ne channel lo. Teman seme lang teman than da. Arve ta the suli. Arve the puri lok lo. Amat ta nesi arjulong, arjulongle nangtum arve, arve the-o. Lama nge. Isi itum important utte kethan gel he bonseme arve si haidetlo. Arve si ba. Nesi ta charjulongle kethan lo mata rong te. Lasi adap seme, pachini ko marli, ne non dak, nangtum comment si inghong dingpo. Arve jang suli. Pare. Arve the ko marli, good night. Mo kaprek arni tong nang de ho, bye bye. Arve, bye bye. Arve kejang lok yo live na. Good night. Berapa mo pun arve the ko na.